Hello guys, appíngém kumríksudung Dipali Taid YouTube channel sopé. So silo ngokké first vlog, odokké supak hondia so gílen kolo gídak, odokké gílalangkula hoi bazar gídak. So sé gípítakbong supak, odokké ngo dopé émna toyala dung, amé rela dung. So odokké ngok channel sém anupé appíngé kadumílo, please, please like, comment, share and subscribe bilang. Silo ngokké jihetu first video, odokké appíngé aya bilang, ayala kabilang, imuriyar namdémpak comment no jonai bilang. So supak ngokké oying réngaptobong. Odokké sé ngokké oyidé katok, supak réngaptobong, boje korema, ajo koreka. So odokké tapadokki doyé émna ongo rékolo gítung, so yampokém hi rébíyé, émpila rékolo gítung, odokké sé kado ongo téng nadam luye luye sugela yirman nadung ngai. So sé ongo réla dung supak ngo. Odokké gayékubo, bojeko araipé momang video sém, so supak sé room sé gapítakubong, gate sé, so gayarakubo. Odokké appíngé please, please, video sém end dopé kabilang, odokké ara dopé gíyang gíkula langkan biyé. Yapgodém kulimarapé ninggel dung, so supak garakubo. Cameraman dépak danger dak kintu ngokké, so gíyapítakubo. So sé ongodé sém tapakoki doyé, odokké akondém sém yampokké légang bajila mayé, so sé bona ongodé, ongo so dekko aipé sorbi dung, unné dung, kato sé unno ngobo. Odokké sém bajila mayé, so sé bona ongodé. Odokké guys, oyidém kélet gela pak léngkan biyé. Supak ongodok tukku kídém baji gela, émpé doman nadung, so odokké sé ngokké thali ready, simké dinner, odokké sé gabona. Aru angopé baji saji domango, émpila, émpé ektang koying katung. Lé katok sé gabona. Odokké appíng please, please, ngok channel sém aya bila kabilang. To, odokké next video do ríksulangkopé, bye bye.